Aprang say kadagoy pon sme karom bajir lo. Pini le thoughts tame nali tum a comment setting men sinili bang so video selam no. Lage 1971 India laben ke Pakistan Aron aputha. Nali tum penangan ajir ding lo la bang so video wanta comments same nili la pula ben wantek de lo la sili tum bang so video lo tum chethanam nang kupi por si India laben ke Pakistan ron doko. Main kache pho bang ke lake Pakistan Atum ba. Pakistan tame East Pakistan do lapen ke West Pakistan. West Pakistan ke lake non a Pakistan tum lo East a Pakistan lake Bangladesh tum lo. Lase alang litum Aron husi India tum stame chiju dun lok lo kupi ko sono la bang solam samiri tum chethanam na. Laben ke hala so Aron hut munit ko ansi ki thilo. Laben ke kupi pia ki sung lo ke phu. Laben ke ko matum siki hai lo. Laben ke Pakistan tum ko an Amonit siki thima India tum ko an Amonit siki thima alang itu mate Pakistan atum bangko an army si India tum long surrender lai ka doga velam tum chethanam bangso Aron chengche aprang iri tum kadoga visite me chini lo 1947 ani kan si iri India tum same freedom long lo mate handbrake long lo aprang ke India laben ke Pakistan ke sivet sitame api 1947 api bangke India laben ke Pakistan bang chethak dak bangso ka chethak hut sitame hala Pakistan lo mangke East lapen ke West doko kecheng siben dana itum panak than lo East Pakistan ke non a Bangladesh lo lapen ke West a Pakistan ke non a Pakistan lo hadak Pakistan lo pupus same Pakistan lo sitame alang litum isi asabo kache prek do alang litum alam ki sitame prek da ihinat bangke Bengali ihinat bangke Urdu sitame la power ke do bangke West Pakistan asi power ke do Amar sila East Pakistan bhan mangke langkrang son lo labengke hadak East Pakistan matela non Bangladesh adi mangke hadak bangke Bengali kaning ji tum siki ong sitame West Pakistan tum a power do ko joine hadak sitame Urdu si alang nitum imposen Urdu si paning je dead lo amar si esone thepen bhai same kiche tonte ke dolo alamang ela chota kalilang alang nitum hadak election padolo bangso election hood East Pakistan atum majority seat banglong lo sitame West Pakistan atum bangke bangso power ping ting to data join si bangso la mangke alang itu mangbong klang lo alam mangke injustice ason si mande lo ate habunat alang itu mangke kaning jeke Bengali sitame Urdu si imposed lo lahai kado kovia join si la East Pakistan atum bang matela non Bangladesh atum bang alang itu bang pulo handbrake mate independence donang independent pulo cekak dak nang pulo la bangso kaning jepen a join sila West Pakistan tumbang aning pungsi tengkheng dam lo East Pakistan anat 1970 aning kan lo hadak election padolo laben ke Awami League putum si hadelo lake East Pakistan atumbang lo alidar lake Sheikh Mujibur Rahman alang lisi penana seat ke chipahai pondelo sitame West Pakistan atumbang alang litupan a government banke parideng de derlo ala tum chedon dun de lo West nar Pakistan ada leader kichi kroidun de tum lage nani general Yahya Khan tho Zulfikar Ali Bhutto alang litum bangke la East Pakistan atum phan bangke power ping tum de lo amasi East Pakistan atum bang samay protest deng lo athe alang litum ham power pipede alang litum majority seats long era pis samay alang litum phan sarkar pipede amar se alang litum protest dut lo amar si bangso protest mate bangso movement ke pangton jipansi West Pakistan to mangke attack dam alang litum ke tengkheng dam matela West Pakistan army tum la East anat ke tengkheng dam la ke 25 March 1971 ajo marlo operation searchlight pusi alang litum amen bipon lo hala bangso ajo pen alang litum hadak tengkheng dam lo laben ke munit ke pathi loksi 3 million amuni tumam pathi dal 3 million of lutang de lage 30 lakhs po laben ke so alu tumhan ke rep loksi 4 lakh ke doji 4 lakhs alu tumhan same rep dan apo thingno pupilo ai ga thingno pupilo abong thingno pupilo alang litum lason sailang no sialang di thiam lo 4 lakh atum han ke rep nani to matha tha laben ke Kepathi loksi 30 lakhs amunit lutang te ilitum ko ana munit po laben ke bangso Aron hut chechak one del East Pakistan asor amar si India nat same nangchi pachong lo
100 lakhs Amonit 100 lakhs Amonit si India na nang chipat chong lo dak to ke 10 millions pulo si tame 10 million ke lage lakhs lo 100 lakhs lo la si 10 million a refugee ke dak India long nang lut chok lo ale tum chipat chong nang kok la the hala bangso ka phere pen hala sud India prime minister lage Indira Gandhi lang la 100 lakh mate 10 million East Pakistan asor India na kilut pen India sor tum sitame abidi jutlap lo athe dak kupi lo lang li tumhan ke pachu ke pajun po konat pen lo lang li tumhan ke pachu ke pajun po konat lo lang li tumhan ke pado po laben ke keso kyun e lai sitame khai pik lo laben ke Indira Gandhi alang li lai thek long lo arsi alang li hin pen ningje pono lapu ili tum India sor dodun joy ke chok chelo iltum ravek nang po chesong vek nang po polo Indira Gandhi ba amar si alang li Indian Intelligence Agency RAW mate ro alang li tumphan pulo la mukti bahini tumphan ke parabdun juye phan mukti bahini kopilo plotangte mukti bahini alang li tumke freedom fighter lo la East Pakistan along mate la non Bangladesh lo hadak a fighter lo alang li tum ka chesong atum lo la si Indira Gandhi pen pulo alang li tumphan ke parabdun ji phan sila mukti bahini tum phan la si pregjam son ben rabdun lo hele pidun lo laben ke training same pilo laben ke ko son strategy pen si che song nang ji malhai same than lo India pen Pakistan rondo bomb un hut Pakistan doban ke rabdun mang lage USA mate United States of America laben ke even China talo sitame keching si angko ke India bang ke dolong amat si Indira Gandhi bang mathalo Soviet Union tumben isi treaty che tok lo la si ningko phan isi treaty che tok lo la Soviet Union long kedo atum an apan jong si komane tengkheng lo plotangte alang tum cherap siroi po amat si bangso treaty kache tok pen alis tame dolo athe aphi lomilitum thekbonong ji USA tum stame India na dang tengkheng sitame Russia tum dokoga join si halabangso ka tengkheng ben bangke jokon lo USSR pulotangte lage Russia tum lo bangso aron bang mentu lo kecheng pulotangte 1971 aninkan marlo 1971 Indo-Pak war pelotang teleka ningkan lo 1971 mangke achik lo lagi December 3 ani pensi bangso Aron bangke chenglo kado kabe pen 13 days mate nikri thoman bangso Aron bangke dupon lo lasi ke cheng si komat si ke tengkheng lo pelotang te Pakistan asor si mate la West Pakistan asor si India nat air strike nang lo Gujarat Punjab laben ke Rajasthan alom amar si Indira Gandhi bang samen ningje lo Pakistan tum nang tengkheng elo pod ili tum same do join nang nilo lo amat si ron mangke cheng phet lo Indian Army tumbang la East Pakistan anat penan ke focus lo athe penang an la Pakistan Army tumbangke la puna si do lab lo amat si la East West North a direction pen bang si attack lo la ben ke attack chet lo alang li tupan Dhaka mate la hadak East Pakistan lo a capital lo hadak an si alang li tupan pangrum dam chom laben ke border lo an same do thip lo amar si la Pakistan atum direct India pe nanglu chok ke hapunat East Pakistan at kidam ji pu bangi ilo leke amar si alang itum hagor mate talo na pe salang itum banglo stame hapunata block check lo amar si dag East Pakistan lo kido atum bang harage kijun movie laben ke hele la aguli anstame iglab lo amar si Pakistan tumang same kasik sak dokok lo alang itum jakong makya bidat lo laben ke Indian Air Force alang itum same la East Pakistan ong kido air base bange tengkheng nam lo 48 hours angbong si alang itum tengkheng nam lab lo laben ke Navy atum matela telong men ka chesong atum alang itum sitame Karachi podim bange tengkheng nam phun de lo laben ke Chittagong laben ke Khulna puka dim mate atowar la langlong atowar hadak bange block check amat Pakistan Army tumange wangone delo ke nangjia son an same nang thon unu delo amat si tikuk dokok lo la East Pakistan long ke do army tumange alang itum a phile churu jistame un e amat si hadak masi alang itum East Pakistan long masi chingnang lab elitum jong si map long lang lo plotang te thiklong ji East Pakistan la penge West Pakistan angbong ke doge lage India si dolo alang itum India nang lu chok si matela West Pakistan dom India nang lu chok si lapunat East Pakistan na damji pu bangki ilo la sialang itum main atawar ke lage hapunat talu pen anchol apen ke halaswa talu same block check lo
amat si thang supplies thang ke nang ji son an same nang thon unu det lo amat si la army tumbang Pakistan army tumbang la East Pakistan nong ke do tumbang ke siksak piglo alang tum atowar mse avedel lo labang ele tum chethan sinang lapuna Rajasthan anad la Thar desert punang tum same chini lo Thar desert sangti mili putong pupune pipune sangti side hadak isi outpost do lo Indian outpost lo Longiwala outpost pu hadak la Pakistan army tumbang nang che raiji si bori lo alang tum border nang cross det lo 45 tanks ne alang tum ke bang labang ke 3000 army ne do alang tum dak India lo nang kilut stame India army hapuna da border nat bang ke 120 bang pharu isira ingkoi vet Punjab regiment atum sido puhadak 23rd Punjab regiment atum stame ele tum chini ji alang tum 120 vet stame hala bang suri ke thom atum han parem det koson lopolotang te Major Kuldip Singh Chanpuri alang li men ke nang tum same arjupolong po alang li hello major hadake alang li pulo itum thinon rengnon stame ilitum aphi chirui nang ne pol alang li tum long do ana son mesi chisong lo alang tum pregjam a bidi alang tum klem lo alang tum long mines badela long li long ki pipen pangbob der ji son stame ke thom nian vet po alang tum ke cheng angko ke long thom piblo laben ke kaprek along an ma ke alang itum long ke do tifin si pipo po alo pina thap lo pipo amar sila teng wang lo koi plum de lo long thom ke koi plum den mar si alang itum kap heri do ko la Pakistan army tumba alno pheri du lo dake mines do pick itum ke damun e lapulo lacho takle lang alang litum 120 a soldier India pen army ke 120 vet labang so lam ke Pakistan army tum chini lo amate alang itum arjulong lo sita me India army tum bang ke claim bang ke alang itum ke do bang che pahelo pick lo alang itum ke do che pahelo pick lo laben ke pregjam ahin pen stame ablo amad si Pakistan army tum bang api alang itum same ke pheri do kolo alang tum bang mathala 120 armyan so se daki army do pick ke bus alang itum bang ke tin koklo amad si lapu laben pen thiang print priliano alang itu phan batela India tu mangke matha ke alang itu phan hada khangnang po Indian Air Force lele yang ko alang itu khangnang po la alang itu makemang mangke amar se alang itu lapula ben khang samai khang chek lo phi thiang print priliang ko ke Indian Air Force wanglo hada paklo der lo amar si pathi lablo kado ka weapon gari motor loksi apharo ni ke hingno lablo labing ke tank loksi 22 inko era hiniana tank bang ke phalang no lablo amarsi kereng tum an ma gelage a phi chika dablo la kithi tang abang at puman 7 nang chi NI set Pakistan army tum a phi lombang la Major Kuldip Singh alang li phan isi award pilo Mahavir Chakra pu award lake second highest wartime gallantry award pusi pupon lo ron ka chedan hut alang li kemisen ben ajok alang tankring ben kache song thek pen ajok serang ni phan bang so award ke pipon Russia tum samai pen ana kerap nang pilo India phan la USA atum phan la Pakistan tum bang nang rap nang ji pu chuning rilo la pen ke USA atum samai alang litum India phan nang ke ther ji pu phan 7 fleet pu atelong do advance pick la pen ka juring tang pick lapunat Bay of Bengal anat alang itum wanglo da sihala su nang kerap dun bang lage USSR mate Russia dum sinang rap dun ba Russia tum submarine na langa lupen ke tengkheng i last time wanglo laben ke la ron ka chedan ji phanate long halas tame wanglo amad si Russia tum doko ka join si USA tum same tengkheng ha hidelo lapunat East Pakistan nat kido Pakistan army tu phan mage Indian army si komchen lo ani tum chichini lo atowara velo avar savilo athe Pakistan la West Pakistan ben stame dakewang jisin nang kerabji pustame unidelo amad asai jok jidelo ala tum atowar si avedelo amad si surrender nang koklo Pakistan army commander Lieutenant General AAK Niazi puhenlo labenge lapunat India nat lake Lieutenant General Jagit Singh Arora puhenlo alang liya thengno si Pakistan de mangke surrender lo kado kabi ben bangkon lo ka surrender nani tum jong si arjulo plotang tim bhagji 93,000 Pakistan soldiers mate Pakistan asipahi army tum India army tum athengno si surrender lo 93,000 lasi 93,000 ke lage hala World War 2 nani tum samay chini po first World War second World War la World War 2 dead pen
la an armu kiong surrender ke abi pinlang la si the largest surrender pulong poblo ati hala suhud hen ke surrender kiong naike ampar ke ron same jutkok lo la bengke Bangladesh bangke akijok long lo freedom long lo East Pakistan ben akijok long lo abhi 9 months abhi bangke hadak stame hempreg long lo and freedom long lo alaben ke prime minister ki chu cheng lake Sheikh Mujibur Rahman alang lisi prime minister cheman lo hadak laben ke joy bangla puse alang itum slogan same hangsi ani chiparong lo Indian army tum thithe pin la pukali kado ko pen 3000 army ke thilo laben ke Pakistan tum ke 8000 army an ke thilo laben ke civilian matela rongarat alang itum same pinang an ke thilo ching siang ko pen sabenang le panang than lo 30 lakhs arat ke thinang lo laben ke 100 lakhs mate 10 million lo 10 million amunit bang ke dak India long refugee si mate nachi pachong lo alang itum dak si api 1972 aningkan Simla agreement chitok lo la India la bang ke Pakistan alang itum bang bong ke chitok ke la lo lapu same lain same chiteng keng khelo lo alang itum mate la India pen Pakistan isi peace agreement lo lake lain same chiteng keng khelo lo lasi Bangladesh long mang ke la 16 December ke isi victory day lo alang itum kejok kelong arni lo la support si non pus tame hadak celebration padubom lang December 16 ke la si itum thekdam long lo East Pakistan me la non Bangladesh ke long lok tame joy ke ko ani amunit thilo la son tak lo India freedom ke long tame British ari deng pinan ke thinang lo la si isi iritum kachini da mangela lo iritum jong si freedom mate ke jok long nang ji plotang te sacrifice ke nang sot la bu joy ke ben ke long ji bang ke sungpik pen an tum ke sacrifice lo East Pakistan ong stame la bang even India hem prek yang hud stame pena an ke apran nam nang lo la si siala mang clear lo itum jong si sacrifice fe itum che song se cheodai de plotang te ke joy pen mat ke freedom mang ke itum long de ning thelo nalitum bangso alam nalitum kladak men chinilo pusi jong si pine asabo explanation bang king kitchet lang plotang te nalitum stame paking pontame la comment section along labeng ke nalitum bangso a video kilang pe ning samlo plotang te nalitum like speak tha labeng ke share ikha nalitum comment setting sinili bangso video seme selam no nili kam bang nili sai bang cheklem lo sinili hin pen kachuning ri bang ke nalitum share pun ikha nalitum chuning ri pon lo bangso alaman thapu laben ke nili wan lo non bang nili nang chuning ri pun nalitum ban bangso a video kilang pe ning samlo plotang te likes ban ting ni igro bang ke share same share pun ignore chuning ri le thot lo thek pen bate summary pe nalitum banai than ji ke la lo Pakistan long se alam ki chephu cheng lo East Pakistan West Pakistan stame East Pakistan asor dom hadak che changon edera joni refugee mate hadak pen naketet lapu India nat wang olo amat si India tum samai ka siksak do lo langdun ding ke chok chi pulo la si India tum samai che jok dun lo lapen ke rab stame rab dun lo lapen ke success stame success lo on tum bang so video lo mang che thanam chonang ke bang jilani tum puthot chetong tunang kaprek alampen itum than tunang domai thak mai kardom